malam juo. Dibulai ciriak kuniang agang. Makan jo tampuak pinang mudo. Ndak jan carito takupalang panai, elok dimulai-mulai juo. Di Taman Sinirwana, rarak di Sungai Barame, rumah bagonjong ateh bukik, ka kida jalan rang Kuringking. Jikok dietong, etong badan mampaneh. Di ulu tubuah urang lapeh, kok lari ka liang batu, batelang uri jo pangali. Dietong-etong badan ambo mampaneh, pasti sabab karang manangih, kama untuang disangkuikan. Badendang ka badendang, badendang panjang se. Tu ko manyalayak mintak kopi. Lai ka kanyang iduik jo tu tu. Mangarati jo bareh maha, mangarati jo lado maha. Nyo ganji di ko deh. Diganoan, tadi ganji-ganjian tu. Iko ko badendang tu tadi lai tahu dah, dek istri ko yang tercinta. Ndak tantu. Baa ndak tantu. Ndak tantu mangecek doh lah. Nyo batanyo lah piarak barundiang sudah mah. Ah, minun lalu, minun. Ah, itu kan patut jan berang-berang. Banyak ka berang lah. Pitih tak ado, anak sikola. Kalau pitih tak ado tu deh, mudah tu. Ado baca, nak, alah ka mudah pitih tak ado. Awak ka urang pansiun. Tu? Disalang lah pitih tetangga dulu, tanggal 1 dibayia, 10 ari abang gajian, manga berang-berang, Budes. Eh, iya. Tetangga lo. Tetangga antah baa lo iduik dari awak. Oh, tetangga tu maminjam lo ka awak, dek awak dek urang bapansiun. Oh, baitu. Ani baa lah kini ko, apo nak ko berang? Eh, minum sajo, eh. Lain tu bagi resep ka dia. Aia ko. Katuju-katuju dek urang lah. Kok ado ka urang agiah. Onde. Takah itu mano aia, jadi berang yo kau dek den lah. Hah. Buek lapek, awih udah ko pulang dari sawah tadi, pulang dari ma bagai, kau berang-berang sajo. Baa ndak ka berang, cubo pikia tu jo kapalo dah. Iyo. Wak lah gaek. Batua. Anak lah gadang-gadang, nan padusi ka balaki, iyo, nan laki-laki ka babini. Batua. Atu ajo, dak jo pitih di pabinian nyo, di palakian. Ah, inyo kan ganji je. Ganoan cek jo, eh. Ah, inyo ado ganji. Nan ganji ko baa deh. Ado pao, ado rasaki. Ado sawah, ado itu rasaki. Adek badendang tu lai dapek rasaki. Dek badendang tu. Ah, itu mah nabian seprik pangana tu timbul pangana baru aja. Tah, sarah lah. Takaul, takaiko. Ko tantu ka bantu iko jak balaki utang karambia. Hah? Tambah gaek, tambah banyak buah, eh. Balaki utang karambia? Yo. Alah. Ai, dia jan bitu tu deh. Ah, beko ko ah. Kawa karek rotan awak takah itu dek dia semua. Nah, masalah dipasingkek. Nah, malu lah urang nak kadang-kadang. Kau jan basabar. Kau badendang, kau ndak malu. Badendang, kau ndak malu. Mangalo malu awak makecek urang tu mah. Eh, ya Allah, ya. Ah, ya. Waktu nan bahagia bana iduik badendang, ka ilia ka mudik badendang. Kalau badendang tangah jalan, dikecek awak gilo deh. Ya, kito tidur urang. Hah? Itu mangamen kecek urang awak tu mah. Ah, mangamen. Ko awak badendang di panganai di rumah awak, sia lo urang baberang. Eh, pakau, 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 pakau tak wah. Baa ka pakau? Banyak ka pakau lah. Lai tantu jo lado maha. Lai tantu jo bareh maha. Kok aia tau talatak se. Iyo. Iyo, iyo. Kok nasi tau di hidangan se. Tu lah kali ko gaji yo pas nyo deh. Kok ka dijua sawah di anu tu, baliak juo sawah piriang. Sawah sapiriang, sawah sia nan ka dijua. Manghayal juo baru lai. Sawah sapiriang lah ado ka dijua di batang, di anu Lumbu Pinang, bah. Dia ado urang malu sakali lah ado mah deh. Ha. Baa tadi tu? Ado sawah pusako sapi ni di. Eh, ndak ka malantakan pusako lo ambo doh, ndak. Ah, itu alai kau ndak. Kutuk lo doh. Berang-berang sajo. Indak badendang juo di rumah doh. Pai bajalan ka loko, anak ka bisa dikarajo di lua tu ah. Kok ndak badendang, ka badendang tu datang urang ka pitih ka awak tu ko. Oh, bakarajo. Kusuruah lo dia lah bakarajo deh. Dia lah pansiun, kusuruah lo dia manjadi karah, bakaruang dia bantuak urang gilo. Yo, janganlah cari mancari karah, mancari pitih dan mancari karah, tu karah dicari. Ambiak pitih kan mau urang bilang. Eh, alah ya. Sabanyak tu nan di lua tu, kok di dalam rumah ko tu tak ado aka deh. Alah. Kok mah baka badendang, badendang makak kopi. Badendang, badendang makak kopi. Tu kaitu sajo, weh. Ah, tu awak lah gaek, mah deh, baa lah carito deh. Tak ado takau, tak kaiko doh tu ah. Tu sia nan tibo tu ah. Jalan tibo. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ada di rumah keduanya. Alhamdulillah. Syukur, untung ada di rumah. Udah berkeliling-keliling saya tanya sama tetangga, di mana rumah Ijui, di rumah Bang Kaen. Eh, saya tidak kenal dengan Bapak. Oh, nggak kenal ya? Iya. Oh, jadi begini. Saya ini teman baiknya Bang Kaen. Oh, tidak ada dia bercerita kepada saya seperti itu. Oh, nggak ada masalah. Cuma begini. Jadi, Ibu kan istrinya. Iya. Jadi begini, Bang Kaen ini setahun, sebulan, 5 hari, 3 jam dahulu. Lengkap benar informasinya. Dia itu meminjam duit sama saya. Eh, setahun? Iya. Ah, kita bulatkan sajalah setahun lebih yang lalu. Nah, itu. Meminjam pitih dia. Dia minjam pitih dia. Ah, jadi hari ini karena janjinya sudah terlongsong, makanya saya datang. Bang, ingat kan, Bang? Saya ke sini mau minta utang loh, Bang. Abang seperti orang cuek-cuek aja. Gimana nih? Kan utang lah Abang nggak membayar. Gimana, Bang? Saya kan juga harus penting ini, Bang. Bilo lo pitih tampan yang sandang? Eh, Bang, ketika Abang urusan dulu kemarin, Abang kan kita berjalan berdua, kemudian Abang melihat cewek cantik kan, Abang ingin butuh biaya, kan? Berapa Abang pinjam kan? 5 juta, 10 juta, Bang. Eh, indak ado tu doh, Bang. Ama bukti ya. Sebentar. Ya. Sebentar. Berapa dia meminjam? 10 juta cuma, Bu. Untuk apa? Untuk biaya pergaulan, Bu. Biaya pergaulan atau biaya kenakalan? Eh, sama lah, Bu. Pergaulan itu agak nakal sedikit, Bu. Macam tu. Saya sebenarnya nggak mau menyampaikan ini, Bang. Ini udah terlongsong ini. Abang nggak telepon, nggak kasih tahu, setahun Abang yang diam-diam lalu. Aja. Hah? Iya. Udah berutang sama abang ini. Iya, iya. Untuk bercewek-cewek. Iya, ndak tahu kalau. Kalau tahu yo, ide baru sebentar tu, wah, ibu, yo, yo. Jadi sekarang begini, Bu. Begini, Bu. Ibu namanya Ijui, kan? Ya. Ya, jadi begini, Bu Ijui. Bagi saya nggak ada persoalan. Hidup berutang itu biasa. Kalau memang kita lagi butuh dipinjam uang teman, nggak ada masalah. Persoalannya biaya kenakalan tu itu bukan kebutuhan doh, Bang. Bukan kebutuhan. Eh, itu, Ji, bukan urusan saya, itu kan urusan Abang Ijui. Dia kan waktu itu butuh. Sekarang gini, Bang, saya nggak mau urusan dengan orang rumah Abang. Ah, gini, saya cuma urusan dengan Abang. Kapan nih Abang bayar nih, Bang? Kita harus janji ini, Bang. Ah, bajanji ya, nah, tanggal 1 bisuak. Eh, tanggal 1 bisuak, itu pensiun, iko utang di lapau si Mai ko, ha? Anak itu nombor. 2 bulan lah, den jua sawah di Munggung tu. Eh, sawah beko nyo kecek anu. Ya. Pensiun, pensiun, pensiun tu ngong, ah. Nah, tu ndak rugi. Eh, alah. Itu betul, Pak. Ah, utang den mari bajanji nyo umpan 2 bulan gua. Pokoknya sekarang saya tidak mau lagi bermain-main. Ndak, indak, indak, saya kado lah gaek. Saya tidak mau lagi mengundur-undur waktu. Ya, Ijui, saya beri dua pilihan. Kalau abang tidak mau bayar hutang, pilihannya dua. Yang pertama, rumah ini saya sita. Kenapa? Ini kan rumah dia katanya. Oh, salah. Iko warisan nenek moyang Ijui. Indak ado nyo mambuek rumah untuak Ijui doh. Indak ado. Ha, iko rumah urang gaek Ijui punyo. Ah, kalau begitu, gadang ota lah gaek. Yang kedua aja pilihannya. Kalau tidak mau rumah ini disita sebelum hutang itu dibayar ya, Jui, ya. Yang kedua, orang rumah abang yang saya sita. Orang rumah yang sita? Iya, sebagai jaminan. Abang membayar, kalau abang tidak bisa bayar utang, selama utang belum abang bayar, orang rumah abang akan saya sita, akan saya titipkan di tempat yang saya mau, dan tidak bisa bertemu dengan abang sampai utang itu bisa abang bayarkan. Abang paham? Oh, ndak bisa, Pak. Ah, Ah, tunggu, tunggu. Kenapa? Kenapa, Bu? Selama saya dititipkan, Iya. Saya tidak memikirkan beli beras, kan? Tidak, tidak. Saya tidak memikirkan lado maha, kan? Tidak, tidak. Saya dikasih makan. Dikasih makan. Apa yang saya lakukan selama saya dititipkan? Pokoknya, selama Ijui disita, kalau akan diberikan lagi, akan dikembalikan ke rumah kalau Bang Kayan sudah melunasi utangnya. Ah, tunggu dulu. Apa yang mau Ijui karajokan selama disita itu, Jui, itu nggak perlu Ijui pikirkan gitu. Pokoknya, Ijui disita, itu pokoknya. Ah, namuah Ijui. Namuah benar Ijui tu. Ijui tidak memikirkan utang. Tidak, tidak. Ah, Ijui menunggu kapan utang dibayar saja. Menunggu. Dari jam, Pak. Per, per tu, per tu. Ah. Barapo hari nyo disita, Pak? Tu dia lalu saudara rumah lah. Ya, saya nggak pikirkan abang mau tidur di mana, tidur sini atau apa. Pokoknya orang rumah abang saya sita, Bang. Iya, karena abang nggak bisa bayar utang. Paling baik seminggu lah. Oh, berarti seminggu lagi orang rumah abang saya sita. Oh, iya. Seminggu lamanya orang rumah abang saya sita. Iya. Sampai utang dibayar. Undang-undang sudah baru tambah duit. Ini undang-undang. Peraturan pada undang-undang, pasal pada, ada beda lah, Pak. Ndak pakai pasal. Kalau ndak pakai pasal lah. Demi utang uda. Ini aturan Sigaragai namanya, Bang. Nah, aturan Sigaragai banyak dipakai oleh orang-orang yang berkuasa. Kebetulan saya punya kuasa, atas abang kenapa nggak bisa bayar utang? Bawalah, kita begini, ya, Pak. Ya. Ya, Pak. Ya, ya, sampai utang abang lunas, ya. Ya, ya. Ya. Iya, Bang, ya. Ya, ya. Jadi, harus pergi. Ini harus saya. Bini baru je, Nan. Bini baru je, Nan. Bini baru je, Nan. Bini baru je, Nan.